E, ki news? Le Economic Mission Statement du Premie Minis devan bann o kad sekter prive ek sekter piblik finn kaptiv latansion de tou dimoun wikenn dernie. Boukou bann komantater finn anons enn deziem mirak ekonomik morisien, parey kouma nou ti kone ver lafin bann lane 80. Li interesan note ki manier dimoun an zeneral kalifie de mirak ekonomik bann mezir ki bann imin finn pran. Finn anplway leterm mirak pou dekrir lamanier Moris finn sorti depi enn sitiasion ekonomik difisil pou vinn enn pei avek enn lekonomi stab e prosper. Alepok lindepandans, ti ena gran gran ekonomis ki ti finn predir ki Moris pa pou kapav debrouy par limem tousel. Me, granmersi Bondie, le premie mirak ekonomik morisien finn enn realite. An zeneral, kan enn individi oumem enn nasion dan lamizer, dan soufrans ou dan maladi, li rod enn soulazman opre Bondie. Li priye, li dimann Bondie tir li dan pins kot li ete. Me kan Bondie reponn li favorableman e donn li lebienet, larises ou lasante, samem dimoun la ou samem pei la bliye Bondie, li nepli bizin koz ar Bondie, li santi ki li kapav debrouy san Bondie, alor li dir Bondie, "Bay bay, mo nepli bizin twa." Se poukwa kan lepep Dizrael sorti depi Lezip, kot zot ti pe soufer teribleman, kot zot ti esklav, Bondie, atraver Moiz, donn enn rekomandasion lepep. Vwasi seki nou lir dan liv Deteronom, sapit 6, leverse 10 a 12. Bondie pou fer twa rant dan sa pei ki li ti promet to bann zanset, Abraam, Izaak ek Zakob. To pou erit bann lavil ki to pa'nn batir. To pou gagn bann pwi ki to pa'nn fouye. To pou gagn bann plant rezin, bann olivie ki to pa'nn plante. Kan to pou gagn tousala, fer ansort ki zame to bliye sa Bondie ki'nn tir twa dan Lezip kot to ti enn esklav. Parmi tou bann dimoun ki azordi servi leterm mirak ekonomik, konbien ki krwar ki se Bondie ki finn akonplir enn mirak pou Moris dan lezane 80? Bien tigit dimoun, sinon mem personn. Limin ena tandans krwar ki se gras a so prop zefor ki li finn akonplir gran kiksoz. Se pou so satisfaksion personel ki limin panse ki se par so kapasite, par so lafors, par so lintelizans ki li finn reisi. Se vre ki ena lakontribision de lom dan progre ekonomik enn pei. Me nou bizin konpran ki limin se enn lapousier dan tou liniver. Anou pa panse ki pena lame Bondie dan le premie sikse ekonomik de nou pei. Dan liv di profet Daniel, o sapit 2, nou aprann ki Bondie ti revel a Daniel le rev ki Nebikadnezar ti fer, me ki li ti bliye. Lerwa Nebikadnezar, ki ti lerwa lepli pwisan dan so lepok, ti menas de mor so bann mazisien e astrolog parski zot pa ti kapav dir li ki rev li ti fer, e ankor mwin explik sa rev la. Daniel ek so trwa kamarad priye Bondie revel sa rev la. Kan leprofet Daniel resevwar larevelasion depi Bondie, li fer sa deklarasion ki nou lir dan le liv de Daniel, o sapit 2, verse 20 e 21. Beni sa nom Bondie la ki existe depi touzour. Se li ki posed lasazes ek lafors. Se li ki kapav sanz letan ek bann sirkonstans. Se li ki kapav swazir enn lerwa pou regne ou pa. E se li ki donn lasazes ek lintelizans. Ou finn remarke ki Daniel dir, se Bondie ki ranvers e ki etablir bann lerwa, ki donn sazes bann saz e lakonesans bann ki ena lintelizans. Larepiblik de Moris ena enn gran defi devan li. Tou dimoun bizin met latet ansam pou rasanble kondision pou ki le deziem mirak ekonomik vinn enn realite. Me dan tou sa demars la, anou rapel ki se Bondie ki donn lasazes, se Bondie ki donn lintelizans, se Bondie ki donn lakonesans ek lafors pou ki nou lepep kapav dibout lor so de lipie. Anou pran kont le konsey du saz rwa Salomon, tel ki li finn donn nou dan le liv de Proverb, o sapit 3 e o verse 5 e 6. Konfie twa dan Leternel ek tou to leker, pa apiy twa lor to sazes. Rekonet li dan tou seki to fer e li pou ed twa avanse. Radio Espérance invit tou bann Morisien a fer konfians dan Leternel. E kan li pou aplanir nou santie, anou rapel ke se Bondie ki donn lasazes, ki donn lakonesans, ki donn lafors, e anou rann li glwar pou sa.